I lungkham ciang bekin amah koh ding hi loin, lungkham het loh laitakin zong Topa zon citakin zong vo, hehpihna tawh. Hun awng zong la mai vo guai. Daitakin om hithiat un. Nang zong mihing, kei zong mihing hing. I kipat ding ciangin ngaihsut loh ding a tuamtuam kingaihsun kha thei hi. Hih na lungsim pen na lungtangin a uk kul hi. Topa hong huh o, hihte ka ngaihsut ding hi kei ci-in. Piahtana nei ciangin ah ko vunla, den a i gensa. Na neih loh laitakin zong Topa beel hithiat lecin, tua pen Topa lungkimna penpen hi ei guai. Late 91 ah e, tang 14na ah, amah in ka min thei ahih manin mun sanna ah ka koih ding a, itna tawh kei hong beel ahih manin amah lamto in khansauna tawh ka lungkimsak ding hi. Amen. Topa belna a kal nihna ka gen nop pen, i lungkham ciang bekin amah koh ding hi loin, lungkham het loh laitakin zong Topa zon citakin zong vo, hehpihna tawh. Hun awng zong la mai vo guai. Daitakin om hithiat un. Nang zong mihing, kei zong mihing hing. I kipat ding ciangin ngaihsut loh ding a tuamtuam kingaihsun kha thei hi. Hih na lungsim pen na lungtangin a uk kul hi. Topa hong huh o, hihte ka ngaihsut ding hi kei ci-in. Piahtana nei ciangin ah ko vunla, den a i gensa. Na neih loh laitakin zong Topa beel hithiat lecin, tua pen Topa lungkimna penpen hi ei guai. Abraham le David i thusim hi ei laizang ah. Ei tampi takte pen i gensa dinmun ah ki-om lai kha dingin ka lamen hi. Haksatna i neih ciangin Pasian belin aman hong huhin, hong honin, hong phisiansakin i lungdamin teci pang. Hoih lo ve aw. Tua banah haksatna na neih loh, na lungkim le na lungdam laitakin a mai-ah daitakin na tuai zokin, na khuk didai zokin om hithiat inla, Topa hong ngai lua ing cih tawh panin Kha Siangtho pen maw guai, Mangte pau le a living person kici in ah, mihing bang dan hi. En na banga tuat kha in, mihing bang dan a hopihpih hopihpih ding na na hi hi. Kha Siangtho hopih leng aman hong dawng thei mawk hi. Hopih leng hong kikholhpih thei mawk hi. Lawmta banga mi siangthote a na kikholkhawl uh na na hi mawk hi. Tua dinmun hi ei tuni a, kal khat Topa nong hehpih henla, ei zong Topa nong lamto le ka ut kong deihsak maw. Kei zong piangthak ing, kha ka pom lo hun zong om, ka pianthak khit hang. Ka pom hun zong sawtpi tak hong pha ta. Kha ka pom khit nungah zong a banbanin na na om toto lai-in, tuni a note kong gen nop le kong hanthot nop pen, itna tawh hong beel ahih manin mun sanna ka koih ding a, tua hong koih dingte lunggulh nai kei phot ni. Itna tawh amah beel ding ci hi ei kal khatna. Lungkham cianga bel pen dena teci kong pan mah bangin tampi tak no zong nei, nute ken zong nei ing. Tua dinmun kha lungkham ciang hi lo ahi tua ka gen. Lungnop ciang Kha Siangtho zong un, hopih un. Mitsi thithiai in ah, Topa Kha Siangtho koi-ah om na hiam ci-in ah amah hopih leucin, na lungsim na piak a na hopih nak leh amah hong nai om mahmah pah lel hi guai. Amen. Khat veivei maw, kei teci hong pang leng kipha zisesak hong ciat kei un la, Topa in hong it cih thei napi in ka it luat, ka ngaih luat manin, Topa hong it mahte mate ci-in ah ka khitui luang ka kauh thei hi. Hong taisan ken maw Topa, ei gel kikhawlkhawl ni maw, ei gel kilawmta ni maw Topa Kha Siangtho aw ci-in kei ka khitui luang keuhkeuh thei hi. Tua tak ciangin ama anglum Kawlpau a miat mauh daw a ci uh. Mangpau in a inna court ama khephung a kitung hi ta hi. Itna tawh amah zong leng maw, Kha Siangtho tawh kikhawl leng maw kua hi. Nopcih taka nuam hi. I khitui a luan le zong a lungdam lua khitui luang hi ta. Dena kong cih mah bangin hong it lam thei napi in nong it hia Topa cin ken lawmta banga hopih in ah phinphin thei lai hi ngei. Hong it takpi mah na hiam Kha Siangtho aw cin. Tua ka cih kawmkawm ah hong it luat lam thei ka hih mana ka khitui bang luang thei. Topa Kha Siangtho hopih ciat dih ni. Kisin un Topa in ah hong lak ding. Na lungkham ciang bek un Topa zong kei unla, na lungdam uh le na lungnop laitak un Kha Siangtho zon cihtakin zong leucin, hopih leucin, amah nuam mahmah hi. Tua pen dena kong gen bangin Abraham i thusim na hi mawk hi. Tua Abraham in pen mawk uh hi. Pasian zon cihtaka zong in ah lawmta banga kikhawm. Pasian lawmpa a kicih ngeungauna Lai Siangtho sungah mi minthang mi siangtho tampi tak om napi Abraham in ah Pasian lawmpa cih thulu ngah a, David in ah Pasian lungtang a tuakpa cih thulu title ngah se. Tua Pasian lawmpa cih a ngah theih nadingin aman Pasian zon cihtakin zongin amah zong lehang maw, i zon kal ding ngak la Kha Siangtho pen hong kitahtah hi ei guai. Hong kinelnel zaw hi ve aw. En i zon loh mana amah mundanga kihemkhia zel hi. Kha Siangtho pen thu-um mi khempeuh tawh naitaka amah kikhawl nuam in ah hong zongzongin en taisan vauvau hi ve. Ciamnuihna ah le cihtaka ka gen, nunglama zong ka gen ngei khat. Vangteh a Siapi Theu Za Kap, myone pingia yi maw sep lai Tonzang ah ka om khop lai. Nipi ni sun kikhop khitte a nupa vuang bang in ah niangphan peuh hawm khawm. Kimaingam mahmah, kimeltheih mah. Hia ciamnuih ka gen uh leh a zi Nu Vung in ah, i pasalte hawng pen a tangval lai uh ah ei a zi ding i hih ngingei lam sei loin ei inn kheng peuh ah tai valval se uh hi ve aw, a ci. Ei i na kidawh kei a leh Kha Siangtho in i inn khengin hong taisan valval hi. Kha Siangtho aw, ka inn khengin tai ken, kei hi a om ing ci-in ah sam leng maw guai hong lut hi ei. Tua hi ve, la phuak siamten Kha Siangtho i sawlna tawh Topa phatna la a phuah uh i sak zel la lui. Topa tawh tonkhawm leng nuam e, holim khawm leng nuam zaw lai. Ahi na, ho a tonkhop zong nuam ve aw. Ahi hang khat ven zong Hilton a gen ing in, tonkhop ci hang na kilimkholh ngel kei uh leh Kawlpi saihka tuang tonkhawm tawh kibang hi. Kawlpi saihka tuan thei tek hi lo hi hang. A ton hi bilbel Kawlpi saihka tuan pen. Topa tawh tonkhawm leng nuam e, holim khawm leng nuam zaw lai. A tonkhop zong nuam, ahi hang holim ngiatin lawmta bangin Kha Siangtho aw ci-a kiholim pen na nop mahmah in, tua hi mi tampi takte vanah hong lensanna uh. Tun la Pasian mizat gentehna in Joel Osteen te ahi zongin, Joyce Meyer te ahi zongin, Benny Hinn te ahi zongin, Africa Bonnke te ahi zongin, i lawmte sangpi takah a na lenna uh maw, Kha Siangtho tawh na tonkhop man uh hi. Zungki Chu zong Kawlte pau le Selah ta ve. Kha 10 a kipai numei sungah piang hi lo ding. Tua hi lo maw, Jakob Lai Siangtho sungin ah eite hong hanthotna lamah hong to vanvan pen Elijah kici zong eite mah bangin mihing hi lo ding, a upna hangin ah Pasian tua bangin na lamdang lak hi a cih maw. Full Gospel pawlpi min tawh hi taleh, mimal min hi taleh, innkuan min hi taleh, Topa vangliatna a lamdang i muh nop a leh Kha Siangtho sam unla, Kha Siangtho tawh kikhawl unla, Kha Siangtho vangliatna tawh kituam in ah, Kha Siangtho tawh tam veipi sawt veipi kikhawl leng, tua tak ciangin Mangte pau le supernatural, taman a sen ahi lo ah Topa in hong lengsak ta ding hi. Amen. Aw, tuni a hong kikhawm sanggamte, Topa in ah sianu siapate bek hi lo, Kha Siangtho tawh tonkhawm dingin mimal kim hong deih hi. Topa in hong tonkhawmsak ta hen. Kha Siangtho vangliatna mi tamante tungah a leng dingin Topa in ah siate bek deih lo, ei thu-um mi khempeuh hong deih hi. Sawltak Lai Siangtho sungah early church i cih pawlpi piancil a tapidawte pen a thu-umte, a siate, a sawltakte bek hi lo, a thu-um khempeuh phial pen Kha Siangtho tawh kidim in, tua mana Pasian gam thakhat thu a zawmah gambup ah kizel zai kei in, tawmah bang India dongah hong pai zen ahi ve. Bartholomew zong Bombay kiamah pai hi cin tangthu in gen hi. Thomas pen Madras ah pawlpi sagih phut hi cin tangthu in gen hi. Africa, Ethiopia gamah Philip te khawng pai-in Kha Siangtho in lengsak cil zen hi ei guai, Lai Siangtho sungah maw. Tua Ethiopia pa in ah Lai Siangtho Isaiah a simsim kim lai pen a sakol tungah thakhat thu a Philip va tung ci mawk ahi ve Lai Siangtho in. Leng thei uh hi mawk ahi ve Lai Siangtho in. Philip te khawng sawltak hi lo va hi, thu-um nang le kei a bang lel ahi aw. Sawltakte bek hi lo, thu-um khempeuh, Sawltak Lai Siangtho sunga thu-um khempeuh, pawlpi piancil thu-um khempeuh Kha Siangtho tawh kidim, amau Kha Siangtho tawh kiho thei, vanlai zawl a leng ta uh hi ei, tua mana Pasian gam a zai hi ei. Full gospel Topa in thupha hong pia ta hen. Mikim tua bangin vangliatna tawh kidim dingin Topa in thupha hong pia hen. Ei Zomite i kha dinmun niam ka sak mahmah lai pen, a tapidaw a piangthak ei tek mah, ka Teizang, ka Saizang, ka khuapih, ka beh cih pen ultungsak luilui peuhmah ngei. Ei gamdang tungte diakdiakin Kha Siangtho hong kum tak ciangin Sawltak Lai Siangtho sungah Pentecost ni Kha Siangtho a kum ni-in Greek mi la om ei, Judah mi la om ei, namcin 20 val kikaikhawm pen tua a nam neuneu teng uh kitamkhamin Kha Siangtho tawh kidim in ah, a Saizang awkaih, a Teizang awkaihte, a vangte, a dimte gen lo. A Greek pau, a Judah pau nangawn mangin Kha Siangtho hangin kamtuam pau in pau uh, amau pau tekin a tel uh hi. Halleluiah. Kha Siangtho tawh kidim leng Jesu tungnungsak ding hang a, tua neu nonote ngaihsut man hun ding zong om lo ding. Rom a lian 12 a neu 2-na ah, na lungsim uh kithaksuahsak un, Topa in ci mawk hi. Pasian zat le Pasian thupha na ngah nop leh lei pai kenla van pai in. Amen. Na lei pai a leh zampi ka hihna, ka Saizang pa ve bang e. A lei tai lo dingin Topa in hong kem ta hen. Van tai zaw dingin Topa in thupha hong pia ta hen. I Zomi hihna, i beiphung, i nam i phungte, i khuaituite mangngilh ding a ci hi keng maw. Kha Siangtho sang tua peuh ultungsak thei zaw hi ve hang aw. A diakdiak gamdang i tunte phadiak mawk a. Na khuamin teng hong ban lawh leng la pawlkhat heh ven uh cin. A khuazui khawngah hi lunglung. Kha Siangtho zui in hi lunglung zaw ni. A beh zui khawngah kibel pawl tuam bawl. Kha Siangtho zui in kibel pawl ni. Amen. Tua hi leh maw guai, vangliatna tawh kidim dingin mangte lak nangawn ah Topa in hong zang ding hi mawk hi. Tua Kha Siangtho tawh kidim a kha i zatte maw, leitung a dingin zong hamsia cih om kei. Sia David Lai in ah nung diakin ah Zangkong Full Gospel ah hun zangin YouTube pan a ken Pasian nasem, Pasian mizat cihte pen mite nuai-ah a om ding Topa in deih lo hi. Tua ka puansilhte pen sen bawlsak kei un ci giap hi ei lawmpan. Na up kei uh le YouTube ah na ngai vo, Zangkong Full Gospel ah maw. Hih lam sen bawl hi le phatawm lai, Kawlgam ah le sen bawl hi cih tak ciangah a khiatna khat a na hi maw. Lailoten a sakol tal tawh ciau gal pai hi na. Tui ciau ah tui ngap phei ngam lo vai tak ciangah, talsan ngap phei ve, na khe sen bawlsa maw. Sia David Lai na ka cihnopna hi, a nau nai ngana England, America khawngah sen bawlte pen hoih thei peuhmah maw. Ang Kawlgamah sen bawl i cih le pen auhtan sai genna hi. Tua ahih manin aman a mun a gam zui-a thu gen, hih ka puansilhte sen bawlsak kei un ci giap. Topa sathau nilh a ngahte, kha tawh a kidimte, kha thupha, kha tawh khauhtaka paite pen a leitung nuntakna uh zong niam het lo hi a ci nuam hi ngei. Aina, Kawlgam sen bawl silh khol lo mah ding uh hi ei, Topa zat vanglakte maw. Topa in lamto lel mawk hi ei kua. Kha Siangtho tawh kidim semsem leng leitung thuphate zong nget lohsa hong pia lel hi ve aw. Hih Hilton ah tu tungin ah i ni masa ni-in gen ing in ah, siamah Niangte pawl om in, no zong tampi tak hong lucin. Myanmar dawkhan sa lehang, inna khawt tung leng, Topa khephung tung lehang, leitung nate, tate gamdang pai nading, tan 10 on nading cih khong zong i nget hong thadah hi. Pasian kiphat phat, kiphat phat in ah, khatvei le i khitui luang, khatvei le i nuihza, i lungdam lua. Pasian kiphat phat, kiphat phat in, i deih, leitung i deihna teng, i leitung deihnate bei hi. Myanmar dawkhan sa leng maw. A bei zenzen ang Pasian in hong pia lo hi lo. Nidanga kunsuk pana Topa Pasian aw, sum tua zah le naupangte a ding i cih pah daudau teng khempeuh pen deih nawn lo napi hang Myanmar dawikhan sate deih loh le nget loh san Topa in hong pia hi. Amen. Tua hi ei guai, Topa sungah kha thusim i cih maw. Topa sungah tawng lut ta peuh ve vua guai. Lungkham ciang bekin Topa zong kei un. Lungnop laitakin Topa zong zawkan lai un. Na lungmuan laitakun Topa zong zawkan lai un. Hun hong la lel un. Na lupna khan vua maw, mun khat ah maw, hun hong la un. Topa sungah mimal in siamah nu le siamungte bek ding hi zenzen lo. I vekpi in Topa sungah tawng lutin Kha Siangtho tawh kidim leucin, dede ci a, didi ci a, ka naupangte Malaysia om lai teng pai theih nading cih khawng kunsuk pheta na sam teng khempeuh uh pen Topa sungah i lut takteh gen kul nawn lo. I lungnak dam lua. Amah kiphatphat, kiphatphat in amah phatphat leng, Esther kumpinu in ah kumpipa Ahasuerus i mai a muh luat tak ciangah bang kong hihsak ding utna a leh cih bilbel tawh kibang ahi ve. Kumpite kumpipa mai mu lo le hangin maw, bang a na kisap ci-in Topa in hong lehdot hi. Dawng thei ta kei leng i sap zong Topa in thei in ah, aman tua nidanga i samsamte hong pia lel hi ei kua. Topa in hong telsiamsak le ut ngeungau ing. Full Gospel in ah nong sap uh ka lungdam. Hun nong piak uh Topa min tawh ka lungdam. Kha Siangtho tungah zong ka lungdam. Deihsakna takpi tawh kong gen thu in, na lungkham ciang bekin Topa beel kenla, lungdam laitak, lungnop laitakin zong Kha Siangtho zon citakin na zong in. Tua tak ciangin, tua ama khephung na tun ciangin itna tawh amah a beel na hih manin, amah in itna tawh kei hong beel ahih manin, mun sanna ah ka lamto ding a, nuntak sau tawh ka lungkimsak ding hi. Amen. Tua thuthuk, Late 91, tang 14, tang 15, Topa in ah itna tawh a beelte, lungkhamna tawh a beel teng pen hong hon hi, ama hoihna kilat nadingin. Ama minthanna kilat nadingin lungkhamna tawh a belte zong hong pampaih peuhmah lo hi, hong nial lo hi, aman hong letkhan lua hi, hong angpom hi. Tua ciangin nang teci pangin a biakinn ah, ahih kei leh mundang ah hum sela, Topa a minthang hi, Topa a lungdam hi, pha hi. Tua sang kal khat a thuk zaw, a sau zaw deuh in kalsuan lai ni a, kalsuan nai lote Topa zon cihtakin zong hithiat ni. Hun zong pia ni. Kha Siangtho i cih pen singkhuah suangtum bang hi lo hi. Biju sabuai bang hi lo hi. A kihopih thei hi. A kilawmbawl thei hi. Kha Siangtho tawh kidim vanglakte maw, Smith Swingle thu kam khat hong gen ning. Hong ti khan pun, hun sau lua na sak aw le maw. Zingsang khat Smith Swingle in a breakfast ne ding a, a zi in coffee tawh, aktui kan tawh, a tuamtuam bacon khawng tawh luisak. Hehpihna a phat leh Kha Siangtho tawh thakhat a kizom vat kha mawk in, kihopihpih, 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 kihopihpih in ni nih kiho suak set pai a. Ni nih khit tak ciang a, a lung uh kim tuak ahih tak ciang a, a kihona uh tawlnga in Smith Swingle in a zi kiangah, "Lawm, ka niangtui e, ka coffee e," ci. A laisai, "Ken seng khin, a thak hong bawl ning e, na lungham." "Bang dia na seng na hia?" ci. "Te, zan hal pek a hi ven, ni nih pha ta hi ven." "Ai maw, den deuh hi lo va hia?" Ama ngaihsutna minute 2 khawng sa. A kha pen Topa tawh nuamsa lua. Ni nih vilvel pen aman minute 2 khawng sa in, a zi in, "Ni nih pha ta ei lawm, ka lak sawt peuhmah ei, tun a thak hong bawl ning ei," coffee bawlsak, aktui kansak. Kha Siangtho tawh a kidimte, Topa tawh a kalsuan khawmte nuamsa mahmah uh hi. Hih pa bang maw guai, khawl ning ka ciang hong gengen nuam lai kha ing ei. Ka thangah luat dan, ni khat hotel ah, sorry, hih pa ahih kei leh bawn kei cin, a mi ka mix khak leh Topa nong maisak hen la. Hotel ah giak in ah, zan thapai a a lupna pen hi ci a kiloklok, ihmu thei lo. Meivak in ah a et leh Satan dawimangpa pen a khekhuan lam kiu ah na tu thelthal ci. Tua tak ciang aman en in ah, "Nu zen mahmah, en midang sa a, devil nang hi mawk maw?" ci-in a meisum hitin ihmutsan. Min nak lau lo hi ven. Ei pawl hi leng ka dek mul tho ci a, kong zong hong man lo va tuan kham lai ding. Bung le bengsa in ah i ngaltak i tah kei tak mah le maw. Tua devil, tua Satan pen hih pan a thusim het lo takteh lel kisa in pusuak ci. Lawm in ah meivak in kuai peuh mai ci a et leh, dawimangpa na tu thelthal in, "A zen mahmah, en midang sa a," ci in ah, awlmawh lo lo peuhmah le laitak ciang a, a meisum hitin ihmu in naksiatsan lel. Tua tak ciang a Satan pen lel kisa in pusuak. Hawlkhiat ngakngak zong kul lo, thusim kei leng amah gual lel hi. Na piahtana khawng uh zong dawimangpa hong puak hi in, na lim gen ngaungau uh leh lawm in tha ngah lua. Khang semsem. Piahtana gengen lo dingin piahtana a om leh Pasian phatphat leng, i phat peuhpeuh in thu nei lel ve aw guai. A mi hong gen se dah ning in, a khua zong gen dah ning in. 96 kum ka khualzin Kawlgam a khuapi khat ah, tapidaw khat ahih tak ciang a ka lawm mahmah lai hi a, ci-in ah, pawlpi mi zong hi a, ci-in a hawh ding a thungetsak ding a ka pai leh, "Tua uh sia," ci-in tutphang pen, Tui na duh hia sia ci. Aw, dangtak mah ve dawn. Tuate a naupangte khia, siapa niangtui na bawl vo, ci hong bawl. Tua khit takteh amau unau bekbek kiho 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 in ah a naupa tawh sumbawl vai bekbek kikum in, nai lang sitset ka ngak a kei hong kihopih loh teh kei ciah in ah tu dong hawh nawn lo hi ngei uh. Hong kivualkham lo nate a kua hawh ding? Uipi sangsia nek tawm zong la hi lo vang a. Bang hong hih na hiam sia, hong ci leh thu hong ngetsak nuam hi ing a ci ding ka hi ve ken. Thu ka nget khit teh ken ciahsan ding maw? Kei zong a kamtam a a tutu nuam hi khol lo, thu a ngetsak nuam. Hong thudon lo, amau a unau uh a kihoho in nai lang sitset ka nai en. Kei lam hong kihei loh takteh kei ciah. Kha Siangtho i thudon leng maw, aman Topa kiangah hong kohsak nuam hi. Kha Siangtho i thudon kei leh nuak thei hi ei. Khasia baih mahmah hi ei. Kha Siangtho in tun i mimal kim in ah ama kammal tungtawnin a kilawmta dingin sweet fellowship Mangpau in a nei dingin Topa in hong zol hi ei guai. Hong sam hi ei. Thudon loin om kha kei ni aw. Kha Siangtho pen i mit a i muh loh bek hi in, i kha in kihopih thei hi ei, kikhawl thei hi hang ei. Sam un Topa sungah. Tua panin na kha uh Kha Siangtho tawh kalsuan tak ciangin van laizawl ah Topa in hong lamto ding a, na kha hong sangpai tak ciangin nidanga na lunggulhgulh na taksa thupha, lei thupha na deih teng Topa in a nget lohsa in hong pia tektek ding hi. Sia David Lai cih mah bangin kiselhna hi kei. Ka maizum loh nading khop Topa in nik le puan hong pia ken a ci lel pah hi. Topa sungah kalsuan leng aman na hoih khat beek sit lo ci hi lo maw, Late sungah. Topa a lungkimsakte na hoih khat beek a sit kei hi. Halleluiah. Bang hang na hoih hong sit ding, amah lungkimsak photphot leng. I mimal in, i innkuan in, tua teng hong cidam in ah Topa tawh hong tonkhawm leh gen kul nawn kei, pawlpi a khan kei tak mah le maw. Vamim tang bek zong kul lo phial in Topa in huihpi nungsak in, Kha Siangtho huihpi nungsak in ah vamim a dimin hong puak ding a, i biakinn pen thungetna inn ci ni in, neu lawta in, inn tual ah golzaw khat lam ni ci hun Topa in hong tungsak ding. Sunday school class in i zang hiam? Thungen nuam teng i thungetna khan in i zang hiam? Tu laitakin dim pha lo hi napi hang a sawt loin Topa in a lung a kimna ka leh neu lua hong sasak ding hi. I Topa lungkimsak ding hi. I Topa mai-et lel ni guai. Ken thusim dang bangmah nei keng, Topa mai-et in Topa biabia lel. Tua hi kei hih tan ka tunna. Tun kei sang ing ci lo, kei kah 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 nuam lai hi ngei guai. A sanna lam ka kahto hi. Vangliatna tang ka mu nuam hi. I labu sungah cih bang, kei kah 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 nuam lai hi ngei, Topa in hong hehpih hen la. Topa in hong lam toto. Tua hileh ama gamzai ding, a minthang ding hi. Topa in a kha thuthukte hong hilh hen la, ama tawh tonkhawm dingin mikim thupha hong pia ta hen.